Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Almasintia Sriatatul Ais ingin membawakan Gurindam 12 karya Raja Ali Haji. Gurindam 12 adalah sekumpulan syair yang dibuat oleh Raja Ali Haji di Pulau Penyengat, seorang sastrawan di Kepulauan Riau pada masanya, dan dianggap sebagai salah satu pahlawan nasional. Tentang sebab Ali Haji menciptakan Gurindam sebagai mas kawin pada engkau, Putri Hamidah yang tinggal di Pulau Penyengat. Karena Gurindam ini berisi wejangan dan nasihat yang berguna bagi masyarakat. Gurindam 12 karya Raja Ali Haji. Ini Gurindam pasal yang pertama. Barang siapa tiada memegang agama, sekali-kali tidak boleh dibilang nama. Barang siapa mengenal yang empat, maka ia itulah orang yang makrifat. Barang siapa mengenal Allah, surut dan tengahnya tiada ia menyala. Barang siapa mengenal diri, maka telah mengenal akan Tuhan Bahri. Barang siapa mengenal dunia, taulah ia barang yang tak terpedaya. Barang siapa mengenal akhirat, taulah ia dunia mudarat. Ini Gurindam pasal yang kedua. Barang siapa mengenal tersebut, taulah ia makna takut. Barang siapa meninggalkan sembahyang, seperti rumah tidak bertiang. Barang siapa meninggalkan puasa, tidaklah mendapat dua termasa. Barang siapa meninggalkan zakat, tiadalah hartanya orang berkat. Barang siapa meninggalkan haji, tiadalah ia menyempurnakan haji. Ini Gurindam pasal yang ketiga. Apabila terpelihara mata, sedikitlah cita-cita. Apabila terpelihara kuping, kabar yang jahat tiadalah damping. Apabila terpelihara lidah, niscaya dapat darinya faedah. Bersungguh-sungguh engkau memelihara tangan. Daripada segala berat dan ringan. Apabila perut terlalu penuh, keluarlah fiil yang tiada senonoh. Anggota tengah hendaklah ingat. Disitulah banyak orang yang hilang semangat. Hendaklah terpeliharakan kaki daripada berjalan yang membawa rugi. Ini Gurindam pasal yang keempat. Hati itu kerajaan di dalam tubuh, jikalau zalim segala anggota pun rubuh. Apabila dengki sudah bertanah, datanglah daripadanya beberapa anak panah. Mengumpat dan memuji hendaklah pikir. Disitulah banyak orang yang tergelincir. Pekerjaan marah jangan dibela, nanti hilang akal di kepala. Jika sedikit berbuat bohong, boleh diumpamakan mulutnya itu pekung. Tanda orang yang amat celaka, aib dirinya tiada ia sangka. Bakhil jangan diberi singgah,
itulah perampok yang amat gagah. Barang siapa yang sudah besar, janganlah kelakuannya membuat kasar. Barang siapa perkataan kotor, di mulutnya itu umpama ketur. Di mana tahu salah diri, jika tidak orang lain yang berperi. Ini gurindam pasal yang kelima. Jika hendak mengenai orang berbangsa, lihatlah kepada budi dan bahasa. Jika hendak mengenal orang yang bahagia, sangatlah memeliharakan yang sia-sia. Jika hendak mengenal orang yang mulia, lihatlah kepada kelakuan dia. Jika hendak mengenal orang yang berilmu, bertanya dan belajar tiadalah jemu. Jika hendak mengenal orang yang berakal, di dalam dunia mengambil bekal. Jika hendak mengenal orang yang baik perangai, lihat pada ketika bercampur dengan orang yang ramai. Ini gurindam pasal yang keenam. Cari olehmu akan sahabat yang boleh dijadikan obat. Cari olehmu akan guru yang boleh tahukan setiap seteru. Cari olehmu akan istri yang boleh menyerahkan diri. Cari olehmu akan kawan, pilihlah segala orang yang setiawan. Cari olehmu akan abdi yang ada baik sedikit budi. Ini gurindam pasal yang ketujuh. Apabila banyak berkata, disitulah jalan masuk dusta. Apabila banyak berlebih-lebihan suka, itulah landa hampirkan duka. Apabila kita kurang siasat, itulah tanda pekerjaan hendak sesat. Apabila anak tidak dilatih, jika besar bapaknya letih. Apabila banyak orang mencela orang, itulah tanda dirinya kurang. Apabila orang banyak tidur, sia-sia sajalah umur. Apabila mendengarkan kabar, menerimanya ia hendaklah sabar. Apabila mendengar akan aduan, membicarakannya ia hendaklah cemburuan. Apabila perkataan yang lemah lembut, lekaslah segala orang mengikut. Apabila perkataan yang amat kasar, lekaslah orang sekalian gusar. Apabila pekerjaan yang amat benar, tidak boleh orang berbuat onar. Ini gurindam pasal yang ke-8. Barang siapa hianat akan dirinya, apalagi kepada yang lainnya, kepada dirinya ia aniaya. Orang itu jangan engkau percaya. Lidah yang suka membenarkan dirinya daripada yang lain dapat kesalahannya. Daripada memuji diri, hendaklah sabar. Biar dan pada orang datangnya kabar. Orang yang suka menampakkan jasa, setengah daripadanya syirik mengaku kuasa. Kejahatan diri sembunyikan.
kebaikan diri diamkan. Keaiban orang jangan dibuka, keaiban diri hendaklah sangka. Ini gurindam pasal yang ke-9. Tahu pekerjaan tak baik tetap dikerjakan. Bukannya manusia, yaitulah syaitan. Kejahatan seorang perempuan tua, itulah iblis punya punggawa. Kepada segala hamba-hamba raja, disitulah syaitan tempat manja. Kebanyakan orang yang muda-muda, disitulah syaitan tempat bergoda. Perempuan, laki-laki dengan perempuan, disitulah syaitan punya zaman. Adapun orang tua yang hemat, syaitan tak suka membuat sahabat. Jika orang muda kuat berguru, dengan syaitan jadi berseteru. Ini gurindam pasal yang ke-10. Dengan bapak jangan durhaka, supaya Allah tidak murka. Dengan ibu hendak hormat, supaya badan dapat selamat. Dengan anak janganlah lalai, supaya boleh naik ke tengah balai. Dengan kawan hendaklah adil, supaya tangannya jadi kabil. Ini gurindam pasal yang ke-11. Hendaklah berjasa kepada yang berbangsa, hendaklah jadi kepala, buang peragai yang cela. Hendak memegang amanat, buang hianat. Hendak marah, dahulukan hujah. Hendak dimalui, jangan memalui. Hendak ramai, murahkan perangai. Ini gurindam pasal yang ke-12. Raja mufakat dengan menteri, seperti kebun berpagari duri. Betul hati kepada raja, tanda jadi sebarang kerja. Hukum adil atas rakyat, tanda raja peroleh inayat. Kasih orang yang berilmu, tanda rahmat atas dirimu. Hormat akan orang yang pandai, tanda mengenal kasa dan cindai. Ingat dirinya mati, itulah asal berbuat bakti. Akhirat itu terlalu nyata kepada hati yang tidak buta. Sekian pembacaan gurindam dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.